oirane buna orenge. Ekiagera ngosange nobwate problem ya rumba, ebigoti biao tibikonyara goonchora buya, Ekero okorarera emashini iga nabo okorarera igoro, tari mashini ogochia gosoigwa gochia ime gose kende. Eye nemashini erosiri buya, ekoirania omogongo oito oirane buna orenge. Nonya ekero obwate emechando ebachi ogogwatia, ekero obwate emechando ye chinengo chibimbete maata, ekero obwate omochando bwe ebichera bi'amagoro bigogwatia kabisa, nabo okorarera iga kwabe. Okogoro kwa buya iga kwararire kwabeka iga tari ogochia gosoa gochia ime, alafu emachine eye nere designed kabisa, nere osiri ne remote yaye, nere ekorigereria omobere omogima, naki emachine eye omobere oo ore, yairania omogongo oo buna obwenerete koba. Ekero obwate eprogram ya omotwe ogogoatia kabisa, eye nere emachine ogotumeka, erinde yagokonya emechando eye yonsi yare korwa ase omobere. Nekeene, enyagitari ya Nuga Best nero yoka ebwate okobua gw'okorua obogwenia Goetera chimashini chi'ekerero korwa ase ense ya South Korea. Nigo bagotoka ime y'omochie obosongo ase amagacho a Uhuru Towers rirongo ria kabere, eyio ere ang'e n'ebenki ya Kenya Women. Batarire rero gose baakere esimi goetera ase chinamba chiabo 0784 955 717 gose 0705 86 0053. Nuga Best, gotanga mbuya kobua kogwenia. Oirire buya omwancho omorigereria nonsi asore karibu sana ase ekionga chinsa ikomi chia obono marogoba tonyare gosanga ase enchera ya bene aria agendererete korwa ase orogongo rwa gusii naboigo korwa ase eserekari enene. Erieta riane Matilda Obaigo korwa ase ebimanyerero togochia kobwaterana nere Bene Nyaboke. Karibu sana naende ekero ngochaka ekionga nigo omorae Oyore omokonyi ase omoraai bw'ekiama gia Jubilee, Omosike Doctor Fred Matiang'i, nigo bono atebire ensemo y'okoamereria eserekari nigo yabwateranire, naboigo nigo ere ang'e kegima gose nigo ere tayare gochia koenekia buna yanyarire kobeka oboraai obuya ABC ase amatuko are bosio. Nigo atebire egati y'abarai gose abarai abange bare ime y'eserekari nigo bono basinyirwe emeremo korende nigo bagenderete goaka siasa ase atebire Nigo are tayari kegima kobwaterana n'Abakenya gokora emeremo. Tunahubiri kwamba sisi tuko katika hali ile ya one term, sababu tunataka kubadilisha uongozi wa nchi yetu ya Kenya, kwa sababu hawa wangwana ambao walipewa kazi, kazi imewashinda. Ama mnaona wanaweza kazi? Wanaweza kazi? Kazi inawashinda. Na unajua vile Wakenya wanajua kazi ikizidi, muite Dr. Matiang'i, tuingie hapo tufanye hiyo maneno, tutengeneze, tuhakikishe nchi yetu inaendelea sawa. Kwa hivyo tuungane. La, wakati huu wa uchaguzi, ninawaomba ndugu zangu na dada, tutaona hawa watu hapa wengi, viongozi wengi wakitafuta kura. Ninawaomba kwa unyenyekevu tuweke amani, kwa sababu Nakuru hii ni Kenya ndogo, ndio sura kamili ya nchi yetu ya Kenya. Kila Mkenya kutoka kila pahali popote anafanya biashara hapa, anaishi hapa. Tunataka kuishi kwa amani, tutafute kura na unyenyekevu, tuongee na wananchi kwa njia ya amani, tusigawanye watu wetu na tusilete mambo ya ghasia na shida kwa wananchi wa Kenya. Ekio Doctor Fred Matiang'i nigo agikeirie obouni gose emeuni egenderete gotumeka ase emesangererekano ya gesiasa ase amatuko aya iga ase aborire abarai banyare koenekia buna bararirie omorembe naboigo ase emesangererekano ende yonsi obotoereru bonyare koenekiwa. Nigo amochirie baria babere bagotumeka ebiombe ao ao gose ebikundi bi'abasae gokora gose gotorana omorembe. Nawaomba viongozi wetu wa serikali, hii shida tumekuwa nayo ya goons, ya watu wetu kupigwa kwa mikutano, sisi kama Jubilee tunasimamia amani. Tunaambia wafuasi wetu na tunaambia wale ni wanachama wa Jubilee tusiingilie mikutano ya wengine tafadhali, kwa sababu kama hutaki kuingia kusikiza maneno ya wale wengine, kaa tu kwako na endelea na shughuli zako. Tusiingilie mikutano ya wengine ama kuleta ghasia, furugu katika mikutano ya kisiasa ya vyama vingine ama wale ambao hatukubaliani nao kimawazo. Vile vile tunaomba nao waheshimu mikutano yetu, waheshimu mipango yetu ya siasa na waheshimu wanachama wetu. Wanachama wetu wakiwa na mipango yoyote waheshimiwe. We do not hope that we are going to have violence na shida kwa yale mambo ambayo tunafanya sisi wote mahali tunaenda, interfering with officers, interfering with party leaders na wale wengine. Of course tunajua kwamba kukiwa na serikali ambayo iko na shida kama hii wanalipa watu wengine. Kuna wale ambao watakuwa betrayers. Mnajua hata wakati wa kupigania uhuru tunasoma historia, wazee wetu wale walikuwa mbele, kulikuwa na watu ambao walikuwa wanaitwa home guards, wengine wanalipwa na wazungu kubetray wengine. Hata sisi tuko na watu wengi kama hao, wengine wawili watatu ambao watalipwa watu bure kama hao. Hao kazi yao ni kuwaonea huruma, lakini tuwaombee pia Mungu awaonekanie, waache ushetani kama huo, wasiingilie chama chetu, waache vitina kufuruga chama chetu. Tuende mbele, tuchenge chama chetu, tuwe tayari kwenda kwa uchaguzi tukiwa pamoja. Wananchi, mnakubaliana na mimi? Na omogavana bwe county ya Kisii Mosike Paul Simbarati nigo atebire nachio koenekia buna onyare kobwaterana na egati yabarai korwa ase orogongo rwa Gusii koenekia buna banyarire komenta chimilioni chimi isano gochia ase okoagachwa kwa egetii gia chindege giasuneka kagokwana korwa ase ebunge ya Bonchari omogaso Arati nigo aborire boigo abamenyi bari banyarete gwakanwa na eserekari banyare kong'anya korwa mbarabare na egetii ekio erinde kenyare kogarigwa gecha kobogoria chindege chinene. Ntagete toigwane iga mbantebeti abanto mbari babete kombeseteti egeti igari gochirugoro na gocha maate bakae gochibesa bakabeka omobuko bono nanyorete report marogoba ngatebu nga abantu aba batebi bang'anye bifo ebinto bia bitarakora ki bitarasarigwa abantu aba nabo bachiete bakaria egeti keri kanga egeti kiaroseti bukare ntagete ntebega muntu onde bwensi muntu onde bwensi orase egeti kiendege kwabete kombezeted ng'anya before tutarakora ki noene serikali nene taracha etogocha tukumnyoke kurwa abaheshimiwa want to request egeti keri lazima tukarigeri naende around 500 million egeti keri tari kia bonchari negia Kisii engima etotagete torore ng'aki aiga ase eranwere gocha maate mpaka ase eramie torore gose ntogoria abanto bakore retainer walls so that egeti keri endege enene gose na egugari iga I'm going to request you na abajumbe bonsi 45 toisaranse toigwane tobeke chibesa egeti keri toroche omweshimiwa rutang'ete 400 million egetinge ngoparate keri tokobeka 500 noene chindege chinene around 2 kilometers nabo chiko igo kazi kweli. Na omoseneta bwe county ya Nyamira omosike Okong'o Omogeni nere nigo asingereire buna egasi yaye buna omoseneta nigo abere gakorigereria egati y'amang'ana aria ataraikerana ase county eyio na ase atebire buna chinkwana chi'omogavana bwe county eyio omosike omosike Amos Nyaribo igoro yogotakore buya bwe chinyagitari ase county eyio nkere buna omoseneta nigo abere kagokora emeremo yaye ase enchera eng'ikerano ase atebire ere tabwati ebitina binde bionsi omogavana bwe county eyio. Gasi etarakorwa nabo omonto arakogecha abugena na ebitina bire buna bono amang'ana nare omuwaziri Aden Duale atokwanerete bunge buna obokoreri bwa echinyagitari ase ecounty ya Nyamira mbori buya. Obomaene Duale akwanete gose na oborimo tari buya akwanete ntotagete chimashini chiria chitoke nonya ekero omonto ogochi korigereria gokansa twanyora ng'a chiMRI nchiro igo togotebia omogavana ekero tokoboria ebinto ebi nogotaka komobeka riberera atokorere egasi buna abakazi ba ecounty ya Nyamira gokora oversight tari bitina nogotaka korora ng'a ebesa egocha ase ecounty ebe ya Nyamira ngokorere egasi eria Chibesa chiria chitomire chikore. Otherwise tiga nkorere abwo mogenderere konya gosabera ecounty yaito ya ya Nyamira na Kenya. Inche nkobasaba ng'a bono tokogenda gochia 2027 mwatotebeti totenene ase enyuma ya Doctor Fred Matiang'i. Noo more gose mwasukire? Noo more abwo ase Matiang'i? Tokirere abwo abwo abwo? Basi igo nainche buna mogontebia inche omoseneto oino, noo ngokirera abwo. Gochia mware kong'a ribaga bono inche nsoke isiko nere motari Kenya engima gose ntonyore egento? Mong'ete ribaga igo? Basi bono morore nainche nsoe gotara nere, ekiagera toroche ng'a Kenya yasarekire, toise komobwata nabo ekerogo eke kerasoe. Na omorai bw'ense ya Kenya omosike William Ruto nigo bono anyara gokora etaro yaye y'amagenderero gochia ase ecounty ya Murang'a ne chingaki echio nigo anyara gokwanera emeroberi aa eria eserekari egendererete kobeka kwenekia yanyarire goikerania obokoreri ase abakenya na boigo nigo anyara kobora buna kera omorai akore emeremo eria ebwenerete na abange batige goaka eriogi batagwatie emeremo bagokorera abakenya. Tupange matibabu, tuweke stima, Kenya isonge mbele. Wangapi wanasema tuendelee na kazi? Jameni, tuendelee, si ndio? Na mimi nimesema hatutaki fitina Kenya, hatutaki siasa chafu ya ukabila Kenya. Tunataka tuungane, tuwe kitu kimoja. Ni kweli ama si kweli? Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu? Mnasema tuungane ama tutengane? Jameni, mnasema tuungane, si ndio? Na mimi nawauliza hawa viongozi wengine wote, mimi nawauliza viongozi wote, tuwache siasa ya kugawanya wananchi, tuwache matusi, tuwache ukabila, tuwache chuki, tuungane kwa sababu umoja ni nguvu. Kila kiongozi, watu wa Mathioya, mimi nataka niwaulize, si nyinyi ndio mnachagua viongozi? Si mnachagua MCA, mnachagua mbunge, gavana, senator, si nyinyi ndio mnachagua rais? Mi nauliza nyinyi, wakati mnachagua kiongozi, mnachagua kwa sababu ya matusi ama kwa sababu ya kazi amefanya? Ni kazi ama matusi? Ni kazi ama sura? Ni kazi ama kisirani? Si kila mtu anachaguliwa na kazi yake? Ni kweli ama si kweli? Si kila mtu atakuja asimame, nimefanya hii, nimefanya hii, nimefanya ile? Ama tunaelewa namna gani? Mimi nataka niwaambie, mimi na nyinyi, mimi nilikuja hapa kuomba kura yenu. Ni kweli ama si kweli? Niliwaambia nitapanga mambo ya elimu. Leo nikiongea na nyinyi hapa Mathioya, waalimu tumeajiri kwa miaka mitatu waalimu 100,000 kuhakikisha ya kwamba kila mtoto ambaye anaenda shule anapatana na mwalimu shuleni. Ni kweli ama si kweli? Bei ya mbolea ilikuwa juu, tumeteremsha chini. Bei ya kahawa ilikuwa chini, leo tumepandisha. Ni kweli ama si kweli? Pange matibabu. Na sana omwancho omorigereria genderera korigereria Getembe TV na koba mono rituko eriga ria Ijumaa kero emeroberi emenge ere bosio. Tobasa gosika genderera gosanga naintwe goetera chinsemo chia Facebook naboigo YouTube naro tonyore aroro botambe. Nkorokwa Matilda Oboigwa Beni Nyaboke korwa ase ebimanyererio twara oborigereria obuya. Omoraai omokoro bw'ense ya Burkina Faso, Thomas Sankara.